Wazifumu leo ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mtsikana amene ukwati wake walephereka chifukwa cha azibale ake. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Jacinta ankapanga chibwenzi ndi mnyamata wina amene amatchedwa Thomas. Ndanthuwa akhalapanga chibwenzi kwa nthawi yayitali, akhalapanga chibwenzi kwa zaka zitatu. Ndi mu nthawi yonseyi Thomas ankangomuyang'ana Jacinta, kodi mkazi ameneyo angatisunga banja, kodi mkazi ameneyo khalidwe lake ndotani. Ndataona kuti makolitezi ankazi wabwino, ankazi wa panyumba ali nawo. Kenakono anamuza Jacinta, uzwa chani, ndifuna nkakumane makolo ako. Zotsatira zake Jacinta adamuza Thomas, makolo anga akakhala pa khomo ndizakuuza. Sandi litafika Thomas adalandira foni yochoka kwa Jacinta. Makolo anga ali ku nyumba, ungathe kubwera. Thomas adapita kwa Jacinta ndikamowa m'manja chifukwa choti iye uja mapulani ake adaloka onekera. Atafika umene kuja sana wabisire mayi aka Jacinta, adauza chilungamo, ine mwana wanu ndamukonda, ndifuna ntamkwatira ndipo ndakhala ndimukana naye chibwenzi kwa zaka 4. Zotsatira zake mayi aka Jacinta adalosangalala, anamvomereza Thomas kuti akwatirane ndi mwana wawo. Zotsatira zake Thomas adawauza anthu aja, ndifuna list ndikapepala kamene amalembapo zinthu zimene akufuna makolo ake. Ndanalemba china chilichonse adampasa Thomas ka list ka zinthu zimene zizafunike. Ndi zotsatira zake Thomas adamuza Jacinta ndiperekeze. Anatuluka nyumba ankapita pamene wapanga paki galimoto yake. Ndali munjira kudapezeka kuti ma brothers azibale ake a Jacinta adafika. Amulamu titile nina yake. Ndi Thomas adawauza azibale aka Jacinta, ine panopa ndibe drama, next time ndikazabweraso nzakupasa nina yake. Koma azibale aka Jacinta aja adamukakamira, brother in law simungachoke panopa opanda ika kenakake, tike nikena kake m'manja kenako muzipita. Ndi Thomas adakanitsitsa kuti panopa ndibe drama, koma anthu aja adamukakamira, ndipo Jacinta ankangoyang'anira zimenezi zikuchitika. Zotsatira zake mwamanyazi Thomas adapita mgalimoto adatenga drama imene amafuna kugwiritsa ntchito ina kuwapasa anthu aja. Kenako adanyamuka kumapita. Ndatafika kwawo zidayamba nokumpwereka. Zotsatira zake adapanga chiganizo chomuimbira foni Jacinta, adamuza kuti uzochani, ine ndimakukonda kwambiri, koma zabanjazi iwalani, iwe ndine sitingakwatirane. Jacinta analodabwa. Kenako adamba kumfunsa Thomas, chakupangisa nchani kuti usinthe maganizo, kapena mwina chifukwa cha azibale anga aja khalidwe limene aonesa. Ngati zili zimenezo ndalama yako ngathe kubwezera, chonde usakasule ukwatiwu. Thomas adanena kuti nono, ineso ndifuna mavuto, kuli bwino iwe ndine tilekane chifukwa chakuti khalidwe limene aonesa azibale ako singakwanitse kuti ndiukwatire ndikhala ngati ndozira ine amavuto. Apapa tupanga chibwenzi aonesa khalidwe loyipa limene chalo. Ndititakwatira zingati utha bwanji zachiziwikire angati ndipanga chipongwe chifukwa cha zinthu zanga zomwe. Aonesa mtima oyipa kwambiri, wakanitsitsa sakufuna kukwatira Jacinta chifukwa cha azibale ake. Ndidabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Ndimakamba nthawi zonse akuluakulu, mukamaona zinthu ngati zimenezi ndi bwino kumazipewa zisanafike povuta, chifukwa chakuti zinthu zazing'ono ndi zimene zimabala zinthu zazikulu. Ngati mamuna akumenyani osamangodikira azasintha tsiku lina sazasintha azangokuphani chifukwa choti munakanika kuzipewa. Chisazo chimenechi chonde guys, kanosamala mu china chilichonse chimene mupanga, koma azindikira ma red flag mwachangu.